Mae Georgia ar hyn o bryd yn gweithio tuag at cyflawni Level 3 diploma mewn gwaith chwarae. Ar ochr y Level 3 diploma hi, mae hi hefyd yn prifysgol yn gweithio tuag at gradd celf. A y ffaith mae hi'n gallu pwyso a mesur wneud y ddau cwrs wir yn dangos sut mae hi'n gallu reoli amser hi, beth mae hi'n dysgu yn prifysgol, sef y celf ma. Mae hi'n dod â hwnna wedyn draw at y cwrs ma, a mae hwnna wedyn yn cael ei roi tuag at y plant a pob dim fel yna. So mae hi'n tynnu at cryfderau hi. Dwi'n rili hoffi fy swydd, fi'n rili hoffi allu gwybod sut i gwella sut dwi'n neud fy swydd, dim jyst ar gyfer fi, ond ar gyfer plant hefyd. Dwi dal yn cofio gweithio'r chwarae pan oedd fi'n plentyn bach, so fi'n meddwl mae'n bwysig iddo fi allu neud yr un peth i plant. A fi'n meddwl mae'n bwysig i cael rhywun sy'n siarad Cymraeg i dangos i'r plant bod yn rhywbeth bwysig a bod yn rhywbeth dylech chi bod yn proud ohono. Mae Georgia fyd yn arbennig at creu amgylchedd ble mae pob un plentyn yn cael ei cynnwys gan ddefnyddio'r iaith Cymraeg. Mae'r cynhwysiant mae Georgia yn ei creu yn arbennig. Y ffaith bod hi ddim yn brysio'r plant, dyw hi ddim yn reoli sut maen nhw'n chwarae neu sut maen nhw'n dysgu. Mae hi'n jyst i cefnogi'r plant trwy eu chwarae nhw. Dwi'n teimlo fel mae'r plant yn gweld fi fel safle diogel i allu siarad. Mae'n atgoffa fi o pam o fi'n plentyn a pam o fi angen rhywun i edrych lan ato i siarad hefo, i rannu pethau hefo. So y ffaith bod dwi'n gallu bod yn y person hwnna i mwy na un plentyn yn rhywbeth, dwi'n really proud ohono a dwi'n gobeithio dwi'n gallu neud mwy ohono fel dwi'n cario ymlaen.